Siema YouTube, Grabo z tej strony. Opowiadałem wam już historię o reklamie z Giannisem Antetokounmpo, o skoku przez Donovana Mitchella, więc teraz przyszła pora na Lavar Balla. To się tak odmienia? W 2018 zostałem zaproszony po to, bym zrobił po prostu klasyczny pokaz w przerwie meczu. Mecz odbył się w Skarszewach i uwierzcie, jak jechałem na halę, rozglądając się, cały czas wątpiłem w to, czy dobrze ustawiłem nawigację. W ogóle byłem w ciężkim szoku, że w tak małej mieścinie, w tak małej hali będzie rozgrywany tak duży mecz. Drużyna ze Stanów, JBA USA kontra Polhar Starogard Gdański. Po zajechaniu na miejsce wszedłem na boisko, zacząłem się rozglądać co jak i jeszcze wtedy tak naprawdę nie znałem Lavar Balla, nie wiedziałem kim on jest, ale pisałem z moim znajomym i wysłałem mu zdjęcie z boiska. A on odpisał: stary, tam jest Lavar Ball. No bo ja taki zmieszany, ale kurde, nie znam typa, ale skoro taki sławny, no to podbiję zrobić sobie fotę. Dopiero potem wygooglowałem kim on jest, no i się okazało kim on jest. Zrobiłem mega pokaz i tak naprawdę dwa razy przeskoczyłem Lavara i kurde, on był w totalnym szoku i naprawdę szczerze się cieszył z tego, z moich stanów po prostu. I mi się mega miło zrobiło, no bo wiecie, taka gwiazda i faktycznie szczerze to docenia i się tym jara. Mega. W pierwszym wsadzie bez problemu udało mi się nad nim przeskoczyć. Nie tak jak z Donovanem i z Marcinem Gortatem, bo oni się bali na początku. A później pod koniec pokazu stwierdziłem, kurde, może by wykonać coś trudniejszego. No i znowu go zaprosiłem pod kosz i wykonałem Honey Deepa, czyli ten sam wsad, jaki zrobiłem nad Donovanem Mitchellem. Także widzicie, czasem możecie spotkać takie gwiazdy w miejscach, w których totalnie się ich nie spodziewacie i ich przeskoczyć. Jakie reakcje po prostu on robi na moje wsady, no łapało za serduszko, łapało, naprawdę jestem pod wrażeniem. Jeśli podoba wam się taki krótki materiał, gdzie opowiadam po prostu taką krótką historię o tym, jak przeskoczyłem znaną osobę, to dajcie znać w komentarzach. Trenujcie ciężko, pozdro.